Hola a todos, espero que se encuentren muy bien. En el día de hoy vamos a ver los ruidos cardíacos normales y patológicos. Y no solamente vamos a estar explicando a qué se debe cada ruido y cuándo lo deberían escuchar, sino que también los vamos a poder escuchar el sonido real para que vayan haciéndose una idea y vayan adquiriendo práctica. Vamos a estar explicando y aprendiendo a reconocer el primer ruido cardíaco, el segundo, el tercer y el cuarto ruido cardíaco. Si quieren que haga una segunda parte de este video explicando los soplos de insuficiencia o estenosis, me lo dejan en los comentarios y lo estaré haciendo en un próximo video. Antes de pasar a explicar lo que son los ruidos cardíacos, debemos saber cómo se realiza una auscultación cardíaca básica. Y esa auscultación cardíaca se va a realizar en 4 focos principales, si bien existen otros. Los focos principales son el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricuspidio y el foco mitral. Para poder ir a auscultar, ir a colocar el estetoscopio en estos diferentes focos, necesitamos conocer algunos reperes anatómicos para saber dónde hay que ir a colocar el estetoscopio para poder escuchar. Esos reperes anatómicos que vamos a necesitar son 3 líneas verticales imaginarias, que hay 2 que pasan a los lados del esternón. El que pasa por el lado derecho se llama línea parasternal derecha y el que pasa a la izquierda se llama línea parasternal izquierda. La tercera línea que vamos a utilizar se traza a partir de la mitad de la clavícula hacia abajo y se llama línea medioclavicular izquierda. Pero además de conocer estas 3 líneas imaginarias, también debemos saber localizar los espacios intercostales. Vamos a utilizar el segundo espacio intercostal y el quinto. A partir de estos reperes anatómicos vamos a colocar entonces los 4 focos cardíacos principales. El foco cardíaco pulmonar se ubica en la línea parasternal izquierda, segundo espacio intercostal. El foco aórtico se localiza en la línea parasternal derecha, segundo espacio intercostal derecho. El foco tricuspidio lo podemos localizar en la base del apéndice sifoides. Y el foco mitral lo podemos localizar en la línea medioclavicular izquierda, quinto espacio intercostal. Una vez que sabemos dónde se localiza cada foco, vamos a pasar a explicar el primer y segundo ruido cardíaco. El primer y segundo ruido cardíaco son los generados normalmente por el ciclo cardíaco. El primer ruido cardíaco, también llamado R1 o loop, se corresponde con el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Si nosotros recordamos parte del ciclo cardíaco, recuerden que ocurre el llenado ventricular, donde los ventrículos se llenan de sangre, y una vez que se llenan de sangre, las válvulas auriculoventriculares se tienen que cerrar. Las válvulas auriculoventriculares se llaman mitral y tricuspidia. La que está entre la aurícula y el ventrículo derecho se llama aurículo-ventricular derecha o tricuspidia, y la que está entre la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo se llama aurículo-ventricular izquierda o mitral. O sea que el primer ruido cardíaco se va a corresponder con este cierre de las válvulas aurículo-ventriculares. El segundo ruido cardíaco, también llamado R2 o loop, se va a corresponder con el cierre de las válvulas sigmoideas, la aórtica y la pulmonar. La aórtica va a estar entre el ventrículo izquierdo y la aorta, que es esta que vemos acá, y la pulmonar está entre el ventrículo derecho y la arteria pulmonar, que es esa que vemos ahí. Una vez que los ventrículos se habían llenado de sangre, empieza a contraerse el corazón y va a ocurrir la eyección, por la cual sale la sangre por la aorta o por la pulmonar. Y una vez que la sangre sale por la aorta o por la pulmonar, las válvulas sigmoideas, aórtica y pulmonar, se tienen que cerrar. Y eso es lo que va a generar entonces el segundo ruido cardíaco. Entonces, si vemos las fases del ciclo cardíaco, tenemos la sístole y la diástole. La sístole corresponde con la contracción ventricular, mientras que la diástole es la relajación ventricular.
Imagínense que los ventrículos se llenaron de sangre y ahí ocurre el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Ese cierre de las válvulas auriculoventriculares genera entonces el primer ruido cardíaco. Una vez que se genera el primer ruido cardíaco, comienza la sístole, o sea, la contracción ventricular. Ahí se van a contraer los ventrículos, va a ocurrir la eyección, o sea, la salida de sangre por la aorta, por la pulmonar, y luego se van a cerrar las válvulas simoideas. Una vez que se cierran las válvulas simoideas, se genera el segundo ruido cardíaco, dando lugar al fin de la sístole y al inicio de la diástole. O sea, una vez que se cerraron las válvulas simoideas, los ventrículos empiezan a relajar. Luego se terminan de relajar, se llenan de sangre y nuevamente se van a cerrar las válvulas auriculoventriculares, dando lugar nuevamente al primer ruido cardíaco. Como vemos acá, si vemos la duración de cada fase, nos podemos dar cuenta que la diástole dura más tiempo que la sístole. Y de ahí es que los ruidos que vamos a escuchar son lub-dub, lub-dub, lub-dub. ¿Sí? Ahí se dan cuenta que el primer ruido cardíaco sería el lub y el segundo ruido cardíaco sería el dub. Entonces hace lub-dub, lub-dub, lub-dub. Vieron que después del dub, que es el segundo ruido cardíaco, hay como una pausa y después empieza de vuelta. O sea, sería lub-dub, ahí hay una pausa, lub-dub, otra pausa, lub-dub. Eso es simplemente debido a la duración de cada fase. Como la diástole dura más que la sístole, se genera esa pequeña pausa entre el segundo y el primer ruido cardíaco. Lo otro que deberían saber es lo que es el desdoblamiento fisiológico, que esto ocurre sobre todo en las válvulas simoideas. El desdoblamiento fisiológico se debe a que, en realidad, el segundo ruido cardíaco tiene dos componentes. ¿Por qué? Porque las válvulas simoideas no se cierran las dos al mismo tiempo. No es que la válvula aórtica y la válvula pulmonar se cierren al mismo tiempo instantáneamente, sino que primero se cierra un poquito antes la aórtica y un poco después la pulmonar. Son milésimas de segundos, pero hay una diferencia, que cuando se modifica la ventilación, cuando uno inspira, se puede llegar a reconocer esos dos componentes del segundo ruido cardíaco si uno tiene el oído entrenado. Si uno no tiene el oído entrenado, capaz que no se da cuenta que existen esos dos componentes, pero realmente lo hay. En el primer ruido cardíaco, en realidad, si bien las válvulas auriculoventriculares tampoco se cierran las dos al mismo tiempo, sino que se cierra un poquito antes la mitral que la tricuspidia, igualmente cuando uno ausculta, escucha un ruido unísono. Una vez que ya conocimos el primer y segundo ruido cardíaco, sabemos qué significan, vamos a pasar a escucharlos para que vayan entrenando el oído. Ahora tenemos el tercer y cuarto ruido cardíaco. El tercer ruido cardíaco ocurre después de R2. O sea, acá veníamos con R1 y R2 y luego enseguida ya ocurre el R3. El R3, por lo tanto, como vemos acá, se ve al inicio de la diástole en una fase llamada llenado rápido ventricular, que es la primera fase de llenado. La fase de llenado ventricular en realidad se divide en tres fases. La primera es la fase de llenado pasivo rápido, la segunda sería la fase de llenado pasivo lento y la tercera sería la fase de llenado activo. O sea que en la primera fase es donde ocurriría el R3 si estuviese presente. ¿A qué se debe? Siempre esa sobrecarga de volumen. Ahora, este ruido cardíaco puede ser normal o puede ser patológico. Es normal en niños o personas jóvenes, adolescentes y embarazadas. ¿Por qué? Porque los niños y embarazadas tienen un gasto cardíaco que es mayor al resto de las personas. Entonces, al tener un mayor gasto cardíaco, hace que se distienda el ventrículo
y por esa distensión del ventrículo es que se genera el R3. Es por esa sobrecarga de volumen que hace que se distienda el ventrículo. Pero en personas que no sean niños, adolescentes o embarazadas, esto es patológico. Por lo general se dan personas que son mayores a 35 años y tienen, por ejemplo, alguna de estas patologías que les puse acá, como una miocardiopatía dilatada, una insuficiencia valvular o una insuficiencia cardíaca. En estos casos también habría una sobredistensión del ventrículo, que es lo que generaría el tercer ruido, que en este caso sería patológico. Cuando este ruido, el R3, está presente, se le conoce como ritmo de galope ventricular y lo escucharían de la siguiente forma. Hay una onomatopeya para este ruido y es Kentucky, que es un estado de los Estados Unidos. Vieron que yo les dije que el ruido era este. Si lo pasamos a palabras, vayan siguiendo el ruido y las palabras. Kentucky, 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 Kentucky. Y así sería el ruido. Ahora vamos a pasar a escucharlo. El cuarto ruido cardíaco ocurre antes del R1. Si vemos acá teníamos el primer ruido, la sístole, el segundo ruido, la diástole y luego teníamos el primer ruido. Antes de que se dé el primer ruido estaría ahí el cuarto ruido si estuviese presente. Por lo tanto, como vemos acá, el cuarto ruido ocurriría al final de la diástole, en una fase que se conoce como llenado activo ventricular, que es la última fase del llenado ventricular. El cuarto ruido es siempre patológico y va a ocurrir en personas que tengan las paredes de los ventrículos rígidas debido a una hipertrofia, como por ejemplo ocurre en las personas hipertensas. Las personas hipertensas tienen la presión arterial muy alta y al tener la presión arterial muy alta, el ventrículo tiene que generar mucha presión, mucha tensión en sus paredes para poder eyectar, y eso hace que se hipertrofie el músculo, o sea, que se agrande, y eso es lo que genera el cuarto ruido cardíaco. También se puede deber a una estenosis valvular, en la cual la válvula se engrosa, entonces también al ventrículo le cuesta eyectar, o a una miocardiopatía hipertrófica, en la cual también hay una hipertrofia y por ende al ventrículo le cuesta eyectar. Por lo tanto, en definitiva, se debe a una sobrecarga de presión. O sea, el R3 era una sobrecarga de volumen y el R4 es una sobrecarga de presión. Cuando este ruido está presente, se le conoce como ritmo de galope auricular, debido a que la fase de llenado activo ventricular en realidad también se le conoce como patada auricular, y es cuando las aurículas se contraen para mandar sangre rápidamente hacia el ventrículo. Y lo escucharían de la siguiente forma. La onomatopeya para este ruido es Tennessee, que es otro estado de los Estados Unidos. Entonces vamos siguiendo el ritmo de los golpes con la palabra. Tennessee, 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 Tennessee. Vieron que los dos primeros en realidad es el cuarto y el primero, y el último que se escucha es el segundo ruido. Tennessee, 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 Tennessee. Bien, vamos a pasar a escucharlo entonces ahora cómo es realmente el ruido.
Y hasta acá fue el video de hoy. Espero que les haya gustado, les haya servido y puedan practicar, ya que es muy importante en la clínica poder reconocer todos estos ruidos cardíacos. Ya saben que si quieren una segunda parte explicando los soplos, me lo dejan en los comentarios, me lo hacen saber, así puedo armar un próximo video de ese mismo tema. Si les gusta este tipo de contenido, ya saben que se pueden suscribir al canal haciendo clic en el botón rojo de acá abajo, que es totalmente gratuito y a mí me ayudan un montón. Me pueden dejar un like en el video y compartirlo con sus conocidos que piensen que les puede interesar este tipo de contenido. Sin nada más que agregar, nos vemos en un próximo video. Chau, chau.